이참과 주무기셔 희바고기지 주무로 Wayakuye. Toka sasa. Genda nani toka ndio. Toka genda. Wewe, toka. Toka tu. Muhire ni wewe tiro janje, Muhire mimi nakupenda, Muhire wewe ndo wangu. Bofre kuchugenda. Chiro. Bofre ingo sheri ingo. Chiro. Bofre ingo. Bofre. Ingo nana kimwe ntugire ikibazo nana kimwe yizire. Bofre nawe. Kabasinze bofre. Bofre nani woza? Erega wenda kwemera. Chirore. Ingwan. Kuta mapira. Jamna. Umviriza. Bofre pardon. Jena tusange ishuma jena. Jena tusange ishuma jena. Bofre pardon. Hewe. Pardon. We. Wafashwe daimoni nibiki. Ndikula kubaza jena tusange ishuma jena. Macho dusangiye mugapa. Urukundo ndiki. Ushaka umutima wanje jewe. Ushaka urufugo wanje jewe. Nyumvira ndakubwira. Bijya mbere n'ijya nyuma. Shira mu mutwe wawe yuko jya imbere yonje ndi ntare urumva. Umboye kumudagwa hariya utakara. Singene kubona isura yawe, singene kubona n'ijwi ryawe, ndikuvuga aho uciye hose 2 km. Urabyumva? Kuvugisha jewe. Ushaka kuvugisha jewe. Umaze kumva uje maze kubita umuntu. Umaze kumva maze kubita. Ukitarachi wanje jewe. Hakuna kagari. Hivi byose ni mukuzi na vitu bijya mukuzi. Urukundo rwiwe umutoyi wanje bikikaje umutari isato. Ana. Shenzi we. 이참과 주무기셔 희바고기지 주무로
ndakubwiye mvuze ati kuva uno mwanya nino saha umwanke muhira umwikuremwo kuko si umugabo wawe ino saha n'uno mwanya urukundo wahora ukunda muhire rukuvemwo umwanke nduswe kwumva ko ari umugabo wawe abo umugabo wanjye jewe Cirore Prina ntaduswe kukwiyumvira Ibyo nyine wavuze nta n'isoni ushobora gukora umuntu ubaza ibyo bintu nk'ibyo nta soni umuntu mwavukanye inda imwe musangira amaraso nta n'isoni ibyo ni ibikoresho gushyira mu ngano nawe wabonye ikintu ashize ngo muhira arebe mukunzi agiye kubana nawe nta n'isoni baza bakaje numvise nabyumvise kandi byose nabibwira mutunga wihende ashenzi urabona ibintu ugira wewe vuga ukeye uko ibyo ubonye nkoze ibyo nyine wagize baza bataje nabonye muri bubiki mwebwe iyo mikono yanyu urofa biza ni cyayi wewe nikirashuka cyashushe gira kuba rero grand frère nuko byagenze kwesha nukuri d'abord vraiment je te félicite merci byiza burya nasaze kubana n'abantu n'ikintu gihambaye cyane kabisa ni ikintu gihambaye cyane kitoroshe kuko ari abantu umengo n'abakozi ba satani ashujya niwe kabisa abakozi ba satani abantu usanga bakorera satani batabizi rero umaze kumenya burya biyavuga ngo ibuye iyo riserutse riba ari cyisuka urumva lakini gihambaye nko kumenya umwasi wawe cyangwa kumenya urukara kugwanya ukuntu ameze aho icyo ni kwishimira gushimira Imana cyane rero icyo nagusaba banda gukoresha ubwenge ntangere urumva ubwenge ntangere mukuru we ntazamenye n'ikintu na kimwe umunsi nkene ko azomenya urahari mugabo subu arashari kare sawa bana bikora amatohoza yawe chini pole n'ubwenge bwinshi cyane hama tuzoshika kuri finale ahubwo gusa hari umuntu nikeka ko abari kumwe bya niyongere ujya nyene ngoro mwemba wiwe yego oya none gashaka none se ubona kutamwikika gute wowe nyine uravye kunyifato yiwe urabona ko atari inyifato nziza je ndibwana nawe munsi y'intuzeya ntabwo nyime ngusiye nyaramenya yaguma hekenye imisaha nase ndamufitiye amakenga hambaye cyane ujya barabajana ku mufumo usanga rujya nyine bahora bajana n'ujya nyene sasa mbiriza rero ndakwereke ndaguha imitwe kuvuga kuri iyi si no gukoresha ngaha urabona ko James azawe nguma nka igipara buri gihe cyose kubera nguma niyumvira neka imitwe niyumvira ibintu nyine bishemeye bihambaye urumva wewe rero uragerageza urondere nuze niyongere wisembe kwa niyongere bigire kuba nk'umugenzi kushaka kuba umugenzi wiwe urumva uvuga uhindure image bishoboka umonde jewe umuponde kabisa jewe ntuke ibyo si byose uzi nyine wewe ureka yuko jewe ndumuhimbi ndushenzi na nini kugira ngo abone yuko uri wiwe uri mu mugwi wabo sivyo hama igikurikira ndazi uzoza kumbarira kuko naramuravye murati abani abandi nabo abakora ibibi nabo bateka ibibi mugabo nta bwenge bafise kwiyumvira ngaha ni guke gose rero umuntu maze kumenya rero ucugenda na niveau yiwe ibyo arimo amugashika kuri objective sawa gerageza rero umurondere yongere wigine inshuti iyo dire niyo
egira inshuti ndazi ngato uzonka abarezi kitaka sawa umuti uri kuziye gukurasha nje ndiko nabatekera umuti gusa wewe bananyungurira ibyo bintu ndakwizeye ndazi ko uri ncabwenge togi muhira ntafi bijuju ncabwenge kurusha ndira namuronde ndazi ko nza kumurongo sawa yami ibyo byabaye wowe teka ntubwire ntucire hasi kuri madame ucire hasi ubundi kazi ntabyazi ubundi kazi yari innocent ubundi kazi wewe ngo ni umumarayika yibereye muri Edeni wewe yibereye muri Edeni aburi byose birera de abantu bose ni abamarayika aramwizera zatari icyo nicyo cica abantu benshi kuri iyi si ujya muntu utiyumvira yuko ashobora gukorera ikibi ni wakwica wewe ni kubera mukunda rega n'umutonya wiwe umva nawe bibaza abirirwa bicana ni bande abirirwa bicana mu burozi ni bande Saravukanye. Ashaje numiye kweli. Nuko nawe rero uzarongeraho ikigwa. Bigaje navyo nokora. Uzarongeraho ikigwa yuko sikuvuga ngo mpaka ubikore. Mwenye yuko ejo nejo gundi nawe uzoja hose uzokwame uri makini. Genda na makenga uzokwama na makenga nk'inuma. Nuze wijajare ibintu byawe byose cyangwa wizera umuntu ijana kwijana ngo ni sawa ngo oya. Abana abantu barahinduka. Nawe rese ndakwizera. Wagenda n'insa zawe kamene. Oya, icyo cyangwa kuvuga ibintu by'imikwegano cyangwa nk'abagenzi, kenshi abagenzi nibo bahemukirana. Ibi byuyu n'igitanga nibitangaza n'amakapartikiri yashika aho umuntu usanga ubavukana bishaka kwicana. Hari ariko birahari. Rero nuko. Sawa. Sawa. Merci sana. Merci. Natosha. Chamwa chumugisha kibago giti chumuruho la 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 la. Please. No, please. Milk, as I told you before, I'm not interested with you. And I can't lie to you. I will going to love you. I take you as like my sister, my really sister, and I respect you. So but please. I'm not your sister. Please. Dufi langu dufi, liwaswala wangu dufi, wewe ni rafiki yangu toka utotoni mwangu. La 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 la. Wamekuona, wamekusikia unaimba na sauti lako, na wamependa sauti lako, na wewe mwenyewe unajua ukianza kuimba kila mtu anashtuka, anaangalia, anajiuliza huyu ni mtu gani? Wametaka kujua wewe uko nani. Kari yanyerekaje mwiraka akasiga ibihere kujuje muri shamze yanjye nukuri kwa mukari yangu yashwiri na muntu yumva kubera kari. Kwa sasa hivi laiti kwamba haya mapenzi ambayo nakwambia wewe wangeageuza haya mapenzi akaja akawa shule, basi mimi ningesoma ili niko pale kwa. Lakini bovu wa bahati ni kwamba mapenzi ni hisia na kweli kwangu sio. Na usiponikubali, amini usiamini, moyo wangu mimi yani utasimama. Warida afisa stress kugira umukobwa yitwa Warida. Jewe ndashaka yuko uyo Warida umwiyongera muri izo. Ntavyama Warida amazina akata makorosi sinayemera. Sasa kwa taarifa yako nikwambie, umelikoroga utalinywa shogangu. Umelikoroga uko mjini, tiwili la babake utalibeba. Kandi umuti wacu cyari kugira ngo akire donc complètement bivemo nuko wewe ukira uwo muha permission kagenda. Agatora cyamukobwa. Ndakubwire abane na Warida. Niyo voix de sortie mzi. Cyenda rinzi ko muzana bishaje. Jewe ino nshingano nihaye byo kumukunda Warida sinzone hindu kandi naramaje kwishamo yuko ujya nazombera umukobwa. Erega warindi je kukubwira bino bintu
Nigisigura yuko ishaka gutera ubwoba. Urumva? Cyangwa gusudangure yuko burya atari heza. Harababa wiwanda. Nari kushirikira. Oya, sishobora gushirikira amafuta no ngusonera kandi ndakubaha vrema. Mureka umwana atora ivyo yumva umutima we ushaka. Kandi ushobora gusiza umwana ngo kubera ubukene se kwawe. Umuntu ararondera akaronka papa waritse. Bena mucanguriye Milka. Ivyo vya Warda bivemo. Milka. Wowe nukumva nako kazina kamili. Ibyo Milka n'umugenzi umwana wacu umukobwa wacu ariko nigeze awushira umutima. Kandi naragerageje naco kubimubwira na mama we. Ariko nibiri ku mutima wiwe. Ntumuntu nanico akeneye. I don't want and I will never love you. Why not? For real, I don't love you. And usirudi kunichanganya mimi. Usirudi kuingia kwenye akili yangu mimi na kufanya upumbavu kama huyu. Wumviriza wewe. Wewe ntukwiranye n'umuhungu wawe. Uravyumva neza? Jana mwenye. Jana mwenye. Ajiki, unamregezea sana ubinti. Unamregezea sana wewe na lizi nini hapo? Unamregezea sana huyu. Ndio tuko tunapiga chapo hapo.